Ini Pressino Kubik CFR002 dari Caveler. Mesin espresso rumahan yang lebih ringan soal listrik. Dengan daya 850 watt dan dilengkapi fitur automatic off, penggunaan mesin ini lebih hemat energi. Untuk ekstraksi, Pressino Kubik dibekali tekanan hingga 20 bar dan dilengkapi pressure gauge display agar tekanan ekstraksi lebih mudah dipantau. Di bagian atas mesin tersedia penghangat cangkir. Tangki airnya berkapasitas 1,6 liter dan repray mesin dapat dilepas sehingga perawatannya lebih mudah. Untuk minuman berbasis susu, Pressino Kubik juga dilengkapi dengan Steam One. Dengan bobot 4 kg, mesin ini terasa ringkas namun tetap mumpuni untuk kebutuhan kopi harian.